Y gêm nesaf ar cael un rhwng Fitzalan yn y coch ac Ysgol Brynteg yn y glas ac air. Gêm olaf Brynteg yn y grŵp. A cyfle yn gynnar iawn nawr i Brynteg fynd yn y cornel. A cais cyntaf y gêm i Brynteg o dan y pist. A'r ddechreuad perffaith i Brynteg. A trosiad yn un llwyddiannus, felly sgôr ar ôl funud y chwarae. Brynteg 7, Fitzalan 0. A ddechrau chwarae nawr Iwan Jones. Mantes cael ei chwarae gan dyfarnwr, ond cyfle nawr i Fitzalan. Yr ymateb gorau. A'r cais yn dod â'n y pist. Dathlu'r cais cyn mynd dros y llinell wen hyd yn oed. Y cyflymder gan Fitzalan. Yn dyn nôl ar gêm yn gyfartal yn syth. Felly Fitzalan yn ail ddechrau bethau fan hyn nawr. Pêl yn nwylo Brynteg. A fydd hwn yr ymateb gorau. Rhif 2, Harry Roblin. O dan y pist. A cais arall i Brynteg. A rhoi nhw nôl yn y blaen. Felly y sgôr dal yn 20.7. A Iwan Jones yn ail ddechrau pethau. Unwaith yn agor. Y pêl yn mynd nôl o ddwylo Fitzalan. Felly fydd y chwarae'n cario ymlaen. Kick gosb i Brynteg. Fitzalan ddim yn y ddau'r bêl ar ôl cael ei daclo. Gwaith da yn ardal y dacl fan'na gan Brynteg. Llydan mae'r bêl yn mynd, ond yn cadw nhw mas o'r llinell gais. Y taclwr ddim yn rolio bant, felly cic-osb arall i Brynteg fan hyn. A cais yn dod i Iwan Jones. Ac yn ymestyn sgôr Brynteg i 17.7. A'r trosiad unwaith eto ddim yn llwyddiannus. A'r sgôr yn aros i 17.7. Unwaith eto cic uchel, ond ddim y pellter y tro yma. Felly cic rydd ar y hanner i Fitzalan. Ddim wedi cymryd ar y llinell hanner, felly y dyfarnwr yn stopio'r chwarae. Cyfle i llinell amddiffyn Brynteg, ond tacl enfawr fan'na
Fel redeg mewn I wal. Ongl dda fyna, dwylo da. Cyfle I Fitzalan. Ddim y cyfflymder, ond y pwysau ar Brynteg, ond gwaith da unwaith eto yn ardal y dacl. A cais arall am ddod I Brynteg. Mae'n meddwl yn gyflym fyna. Ac yn cerdded mewn am cais arall o dan y pist. Efo'r cic I ddilyn. A tro yma y trosedd yn un lwyddiannus. Felly sgôr 24 pwynt I 7 I Brynteg. Bach gormod o bellter y tro yna gan Iwan Jones. Fitzalan yn meddwl am cicio. Ond cario, maen nhw'n mynd gwaith rediad pwerus fyna gan Fitzalan. Dau mewn ar y tacl tro yma gan Brynteg. Unwaith eto, ddau o'n nhw yn gweithio yn y tacl. Un yn mynd dros y bêl. Dwy'n y bêl. Gwaith tîm gwych ac unwaith eto cyfle I Brynteg a Harry Roblin yn sgorio cais arall I Brynteg. Brynteg yn rhaid y bant ar gêm yma nawr. A dyna hanner amser. Brynteg 31, Fitzalan 7. Felly croeso nôl I ail hanner y gêm yma rhwng Fitzalan a Brynteg. Fitzalan yn ail ddechrau, ond y cic heb mynd fwy na 10 metr, felly cic rydd fyddi I Brynteg. Cyfer nawr, traed gwych unwaith eto gan Mason o Halloran. Bechgyn o Canada yn sgorio dan y pist ac yn trosi I fynd â sgôr nwy 38 pwynt I 7. Iwan Jones am ail ddechrau efo cic pellter, mae'n dewis trwy hyn. Y bêl yn mynd tu ôl, felly cer ymlaen tacl mawr fanna. Pêl yn mynd ymlaen, felly mewn I ddwylo Brynteg,
ond yn ôl i Fitzalan, penderfynu cicio. Ddim yn daclus iawn fyna, gwrthrycion dy mewn. Ond y dyfarnwr wedi penderfynu taw lein fydd hi. Fitzalan yn mynd ar bêl dros yr yslys. Brynteg yn ceisio mynd yn gyflym, ond y dyfarnwr ddim yn hapus. Ac yn galw y chwarae nôl. Fitzalan yn cystadlu ac yn ennill y bêl nôl. Gwaith gwych yn y lein fyna. Bêl yn rhydd, ond wedi gasglu gan Fitzalan, tackle mawr unwaith eto'n dod i fewn, ond y bêl wedi mynd mlaen, felly fe fydd hi yn scrum i Brynteg. Fitzalan, ond dyna ni, cais arall i Brynteg. George Ashman, y rhif 9, yn croesi am cais cyntaf ef o'r gêm. Cic yn mynd drosto, felly sgôr yn aros yn 43.7. Felly fydd Iwan Jones yn ail ddechrau bethau unwaith eto. Cic yn lawr i'r ochr dde tro yma. Cael ei cwrso, ond daliad gwych fyna. Ond falle'n redeg mewn i drwbl, a gwaith am ddiffyn gwych gan Brynteg, felly fe fydd hi yn scrum 5 metr i Brynteg. Y tackle yn dod mewn fyna gyda Will Bechgyn. A ochr gamu gwych, a cais arall i George Ashman. Ond y trosiad tro yma ddim drosto, felly fydd y sgôr yn aros fy maddi. 48.7. Cic ar y llawr, cic clyfrym trwy'n un clefar. Achosi problemau Fitzalan, ond wedi delio gyda'r bêl yn dda. A oes Fitzalan efo un cais arall yn ddyn nhw. Chwilio am y gwagle, ond redeg yn syth mewn i chwaraewr Brynteg. Ond y dyfarwr yn chwythu am kick-os, ond ddim yn hapus bod y kick-os wedi cael ei cymryd o lle cywir. Y cyfle arall nawr i Fitzalan. Tackle gael dy mewn, ond wedi mynd mlaen o dwylo. Pêl mewn, dwylo Bechgyn. A unwaith eto, Bechgyn yn edrych yn gyfforddus iawn.
gyda'r bel yn ei dwylo. A'r cyfrymder dy fe. Mewn am cais arall. Y trosiad yn llwyddiannus. Dod â sgôr nawr i 55.7. Cystadlu da ac yn syth o'r ail ddechreuad. Cais ardderchog gan Toby Williams. A na diwedd y gêm. 62.7. Perfformiad anhygoel gan Brynteg. Anffodus i Fitzalan. Ond Brynteg llawer i gryf. A'r gêm nesaf fydd arno ar ôl hwn fydd gêm blwyddyn ar 10 rhwng y Hwlffordd a Ysgol Brynteg.